Yeah, which will go in like Lima, Buddha Pimia, we be in Agaro. Kaye, Premilin in Pichan, but the below, Miss will go Buddha Pimia, we be in a Pipare. Now the Preku Nila a Camaro, the Premier Pomalia Mevora, Tabime, the Premiga, Premaneme, Linida, the Mamaho Yinka, Tony de Chima, Premi Linida, one of the Lupichan, but the below, Miss will go Buddha Pimia, we be in a Pipare. So the Karazima, bring me to be tired. One of the bring me like the Kama, Kaya Nama, bring me lane. The car now solution, bring me maso in Spila me so we all one car, the Kaunali Male, medium balm. One, I'll the bring me like the Kama, bring me a neon popia, one, a neon sign out of the any a sign low, you get one, a Yigi sign lule, a Yino Yavare. The brain like a Kama, Kaga, Yetano Memono, that's when now Gari would repeat a Bonza Mule, Piedemono, to the Bonza Mune, a bring me go Tevi Tare, bring in a Kamale, bring me lame Memono. Tavi made your bring lemon name and bring me liare picture the Chu Shibare, and I got out your picture, Miazon Chinine picture got on the Kubono. The bring my name and bring me liare picture the Kugaro, bring my pare, brace switch on pare. Brace picture, one brace got a Bowman solution or brace my solution or the Asaga Nasashi, one of your brace to the solution or Lisa Pame or the Giagari solution, brace ma, a John Lisa Pare, Dilesia, one of Alumu, the brace got. Duinega, she needed Saki Liga, the Conta Point Liga, one of Conta Point Liga, the Takune Masabu in Abapi, the Kuja, one of the Kuna Kutisa needed solution, bring my name and general bring me lean so the picture le Pianamare, Tagaro, the bracelet picture, one of bracelet my picture she needed a kama, bring my name and your break the million picture Pianamare, any picture gale, general Chachi. Save of Pubian, then a picture Pipare, bring me to shall lean it so ye. Brahma picture the coon in Negaro, Patri, down one night. Do the picture the coon in Negaro, bring me John one night up Pipare, Dajamujo, bring me a town Lilo or Majabo, Dajamo, I don't bring me leaning resolution, Brahma Chan in Nega, Bracewick, Kalma Congo, Sicibia Pipare. So bracelet maso in the Lisa Pare, bracelet solution, the bracelet governor. Too much in it, Nasaga, a general bracelet go material chima, connection shinime, and now that Nasaga or bracelet go, Joe T like the P like the chima, connection shinia pipare, or any saria, general Dinda Sicilo Yamono, a general bracelet Gamagon was Sicily or Luet solution, bracelet go, the Lele Biabe, Tabamolo, bracelet at the machine, Givia Lily, then she, Bialo Birole, Tonu Yama pipare, Tagaro Prama Pichabono. Today, picture the Kugaro, the Bray wiring cinema, Bray wiring cinema, picture Chinida Pipare, Umani, one of the Bray wiring cinema, the Ajania, one of Ajania solution, and Darai, the Jessica, CC Navy, or bring me later picture could see Mare, the Lobon the new picture the Jolly, John bring me down shall lean it so ye, I could not want to get a picture you want, John battery down one night, today picture caro, John bring me down shall lean it solution, bring me John one night up your body, Tajamo bring me ga break pedego, Manema, bring me lean it solution, or Taga picture pibare, Tasoin, Pramachagaro, Misugo Shimbiagelo, Bracewick Sicibiame, to the picture caro, to ye, Wari Mango, Sicibiama pibare. Not picture the Kugaro, picture Lura Surumia, one of the Adobe user ye. The Togu Ponza, Lima, you need a Ponzamono, Jero, the Churi Jaro, or the Giagari will mount in a Kama, Jero the one of the break good pendine, being Livago the pendine, what I knew Pena, one of Jero Manyabago, Livago, Nimi or Bebeka, Brico, Dina, one of Gaga, Tuani, Tabime, break Bedebo Ma, Chagan, Nara Pide, then daily Ali Silate, bring me a lane, one of the breaker. Lolo daဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုပရီမီယာလင်းနေတယ်အဲ့လိုပုံစံမျိုးနဲ့အသုံးပြုတဲ့လူတွေလည်းရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ခါကြလို့ရှိရင်ပေါ့နော်တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီခြေထောက်နှစ်ဖက်လုံးသုံးတာပေါ့နော်အော်တိုဂီယာကားတွေမှာခြေထောက်နှစ်ဖက်လုံးသုံးပြီးတော့မောင်းနေတဲ့မိတ်ဆွေတွေလည်းရှိပါတယ်အဲ့ဒီခြေထောက်နှစ်ဖက်လုံးသုံးပြီးတော့မောင်းနေတာကြောင့်ပရီမီလင်းတဲ့ပြစ်ချက်ကိုဖြစ်စေတယ်ဒီပြစ်ချက်ကကျွန်တော်တို့
ကြီးမားမားပေါ့နော်ဆူဆူရွာအန်ဒီရှိပါတယ်ဒီလိုပုံစံမျိုးကတော့လုံးဝကိုအော်တိုဂီယာကားမောင်းနေတဲ့အခါမှာလုံးဝမှားယွင်းတဲ့အချက်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဥမာဒီနဲ့ပေါ့နော်ဒီ6ကဘေညာပေါ့နော်ဒီ brake ကိုလည်းမေးထားတယ်လီဘာကိုလည်းနင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးအနေထားမှာရေးရဲ့အကြောင်းရေပေါ့နော်ရှေ့မှာအတားစီးတစ်ခုရှိတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ရုတ်တရက် brake ကိုနင်းတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်များသောအားဖြင့်လူတွေကညာတန်ပေါ့နော်ညာတန်ဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့လိုမျိုးဒီ brake ကိုနင်းတဲ့အခါမှာလီဘာကိုလည်းနင်းမိတယ်ပေါ့နော်ဇုံနင်းမိတယ်ဇုံနင်းမိတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့stop တက်ပုံစံမျိုးပေါ့နော် engine လည်း RPM မြင့်တက်သွားတယ်ကျွန်တော်တပိတ်သီးကလည်းအတွင်းထဲမှာဒီ RPM မြင့်မြင့်နဲ့လဲပတ်မယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် auto gear ကိုလည်းညှစ်ပြီးရုံးရတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်ပြီးတော့ auto gear လည်းနာတယ် engine လည်းနာတယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ကျွန်တော်ဒီစက်ပစ္စည်းပိုင်းကိုပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာစိုးကျိုးဖြစ်စေတယ်ဒါအပြင်ကျွန်တော်တို့ brake pedal ကိုလည်းနင်းတယ် lever ကိုလည်းနင်းတယ်တကယ်လို့ brake ကမထိဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာသာ lever ကိုပြစ်နင်းမိလိုက်တဲ့ဆိုရင်ကားကရှေ့ကိုထွက်သွားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တစ်ခုကိုသွားဆောက်မိပါမယ်နော် accident ဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ auto gear ကားတွေမှာအဲ့လိုမျိုးဒီ brake pedal ကိုဘယ်6တင်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ lever ကိုညာ6တင်ပြီးတော့မောင်းနေတာကတော့လုံးဝရှောင်ကျင်ပေးပါဒါတော့ကျွန်တော်ဒီ brake me လေးနဲ့ပြစ်ချက်လေးကိုမိတ်ဆွေတို့ကိုဘုသူသားဖြစ်မျှဝေရင်းနဲ့ဒါကိုထည့်ပြီးတော့ထည့်သွင်းပြီးတော့ရှင်းပြခြင်းဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ brake me လေးနေတယ်ဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးအထက်မှာရှင်းပြခဲ့တဲ့ပြစ်ချက်နှစ်ခုကြောင့်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့ဒီပေါ့နော်မှားယွင်းစွာအသုံးပြုတဲ့ပြစ်ချက်ကြောင့်လည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဒါအပြင်ကျွန်တော်တို့တချို့ရဲ့ကားတွေမှာကကျွန်တော် LEDသုံးတဲ့ပုံစံလေးတွေရှိတယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒီ LED ရဲ့အတွင်းထဲမှာရှိတဲ့ circuit တွေကကျွန်တော် short ကျနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဲ့လိုမျိုးတောက်လျှောက်လေးနေဆိုတဲ့ပြဿနာပေါ့နော် brake me တောက်လျှောက်လေးနေဆိုတဲ့ပြဿနာတွေလည်းကြုံတွေ့နိုင်ပါတယ်ဒါကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဒီ LED သုံးတဲ့ကားတွေမှာကတော့နည်းနည်းလေးထည့်ပြီးတော့ပြစ်ချက်ရှာဖွေတဲ့အခါမှာထည့်သွင်းပြီးတော့စဉ်းစားပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်မိတ်ဆွေတို့ကိုကျွန်တော်ဒီနေ့ live လေးမှာကတော့ကျွန်တော်ဒီပေါ့နော်ဒီကားတစ်စီးမှာဒီ brake me ပေါ့နော် brake pedal ကိုမနေမနဲ့ brake ကိုအသုံးမပြုဘဲနဲ့ brake me လေးတဲ့ပြစ်ချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မိတ်ဆွေတို့ကိုဘုရားပြပြဝေပေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်အဓိကပြစ်ချက်ပေါ့နော်ဒီတစ်ချက်ပဲရှိပါတယ်ကျွန်တော်ဒီ brake switch ပြစ်ချက်ရှိမယ်သူရဲ့ဝါရင်းပိုင်းပြစ်ချက်ရှိမယ်ပေါ့နော်ဒါပြကျွန်တော်တချို့ကားတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်ဒီ circuit ပိုင်းလေး short ကြတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့နော်ဒါလေးပါထည့်ပြီးတော့စဉ်းစားပေးရမယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ဖြစ်နိုင်တဲ့ပြစ်ချက်တစ်ခုပါနောက်ထပ်ကတော့ပြစ်ချက်လို့တော့ပြောလို့မရပါဘူးကျွန်တော်အသုံးပြုတဲ့user ရဲ့ပိုင်းရွန်းစွာအသုံးပြုမှုကြောင့်ကျွန်တော်ဒီ brake me ရတောက်လျှောက်လေးနေတယ်ဆိုတော့ပုံစံမျိုးလဲကြုံတွေ့နေတာပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ live လေးကိုအဆုံးထိကြည့်ရှုပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ